أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غرباء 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jadi niya nisar kita niyo hawak tusin pagtigil katu pengajian sekarang mahapun insyaallah subhanahu wa ta'ala ma'lum dakatu tanyo indumi katu pengajian biana haray ko ini guru balandilan sinahad moral islami Syekh Abdul Hakim Muksin insyaallah subhanahu wa ta'ala hilil ko na galing kapatut suara sama ko ini falyatafaddal fadilatuhu mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أحمده سبحانه هو رب لا إله إلا هو ولا أشرك بعبادته أحدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وخاب وخسر المشركون الذين يعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق ساحدا ومبصرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد mga palangumansin kami nagdurong hawak ini yari na isa in kami luma magbay mata misan di na kita ni magkita in mahal ga dito mga palangumansin kami agama Islam amuin karuban niyo kami niyo impangadjian dahin ha pamando sin agama Islam serta intiap-tiap manusia maghajat siya bulansang dahin ha agama Islam maita sabab in pag-iman sin tiap-tiap siulakan din katuk taniw maglamah kumusog sadya siya mga kiaulungan si Allah Ta'ala bang magpakarungog pamulansang dahin ha Quran iban dahin ha sunna sin Nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam jari niya hitukbal namo ing sasalaman pasasuko amuin nagdurungog hawakto ini atawakan imaatod hawakto ini salam kasila sa kaniyo halapan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hati ko hasasuko kimi kita yanda kita sin kamu nawasa sin kamu imaudo hirihil na mo pangadjian hatawakan tapik kapatut sin Allah Ta'ala ha mga ipon niya imaksud hayan mga kiaulungan sin Allah Ta'ala amuna inhak atawakan biyasin kiyabayta na tuahin doon kapatut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha mga manusia ha mga manusia inyari mga kiaulungan sin Allah Ta'ala perkala dakula
Sabab hisiyu-siyu dain hamanga manusia. Inna ka ingat atawa kan nakapaham sin kapatut ini tan tutuod sumanyang siya di hadunya ragpak paadlaw akhirat. Dain hasabab yan mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala maghajat in tiap-tiap manusia hatihun niya sarta pangadjiun niya bang uno to di maksud niya piakari pa dunya. Inyari daran nato na pagkadungugan wasihat nasihat sin mga kaguruhan nato ha mga pagkhutba ha mga biyasin mga kakahinang nato adlaw ini ha uno-uno na rin ha mga parkala pag nasihat. Inyari mamarahi na hipamulansang nila kaya baita nila sabab mga kiaulungan sin Allah Ta'ala imaksud ini amo imaksud piya panjari kita ni sin Allah Ta'ala amo ini imbiya mga sahalga-halga sarta kialuluki sa Quran iban hasunna sin Nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Long sin mga ulama fa inna kilalak apabila kaulong niya maasubu li ay sayin khalaqakallah dain hauno kau maksud ya kau bangsa manusia. Dain hauno kau maksud piya panjari kau sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya uno enroll mo. Piya kari kau padunya sin Allah subhanahu wa ta'ala habihayan dayaw mo. Hati niya wayruun na rin hamanga parkala kagugunahan mo buat malaingkan dihil kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangsa upama aun din ha mga parkala wala mo pakyanan naman inyat to rin ha mga parkala kalu mga wayroon parimatong kay mo atawakan amo na ingkadargantaan kaya surat sin Allah subhanahu wa ta'ala halawhil mahfuz di mo tuod siya kana naman atawari mo tuod siya mapakay inyat to subay mo tayo maun mga kiaulungan sin Allah ta'ala sa din ha mga parkala amuin piya panjari kita sin Allah subhanahu wa ta'ala hakahawpuan niya hambuok da mga kiaulungan sin Allah ta'ala hambuok dah bukun mataod amo na imagibadat impiya ngayo sin Allah ta'ala maksud ta piya kari kita pa dunya amo na imagtag-ipon kita pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta kaya dilimpal sin Allah ta'ala halawm sin Quran Hasuratul Zariyat hayat kay iman tag-ulum kala Allah Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Inyari mga kiaulungan sin Allah Ta'ala wajib subayhatihun sin tiap-tiap manusia in ayat ini salta pangadjiun niya pahamun niya imakna may ta mga kiaulungan sin Allah sabab amo na ini imaksud mo amo na ini imaksud mo piyakari ka sin Allah Ta'ala pa dunya hasupaya sadya maparakbos min ayat ini unoin hatihan niya long sin Allah Ta'ala iban wayroon maksud ko way maksud ko long sin Allah Ta'ala piya panjari ko imbang bangsa din iban bangsa manusia illa liya'budun malaingkan tupot sadya magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya, piyakari kita sin Allah ta'ala pa dunya, bukun day na mga parkala, wayroon na maksud. Amuin mag-life na sadya kita riha dunya long sin bahasa. Hinangunta na sadya uno-uning kabayaan sin napso ta mga kiaulungan sin Allah ta'ala, bukun yan to. Ba't naggugual kita Muslim? Naggugual kita nag-agama Islam? Subay tahatihun piya kariyati kita sin Allah ta'ala pa dunya bukun ha amin pagyanon hamung haya sabab aun dia akan kay mo sin Allah aun piya pahalian kay mo sin Allah ta'ala bukun dia sim mga sila ruwayng agama mangdaak na sadjari manglang bukun yatin kabayaan sin agama Islam anduin kabayaan sin agama na to agama sin Allah subhanahu wa ta'ala dia ak kita hati hunta india akan niya on sabab may ta wajib in hukuman niya
Tihum tay sabin liangan niya undamik yan bihayat wajib tay sabin hukuman niya. Hisiyusiyo imanus siya. Nakaingat sindia akan niya ampahinang niya damik yan. Ampa niya siyunuan. Hiyalian niya isab. Kaya hihatin niya. Piyaham niya imanga. Piyahalian sin Allah Ta'ala. Ampa niya isab hinang. Piyag anggaw taan hiyalian niya sa luhay niya kabuhi. Amo niya tu impiyag iyan na tu kaina. Magkasanyangan siya di hadun niya ragpakpaan daw akhirat. Kita ang mga kaulungan sin Allah Ta'ala. Nung sin Allah Ta'ala, wayroon maksud ko piyapan jari ko imbang sajin. Mga bangsa jin, iban manusia amuna ingkitan yung manusia ini. Illa liya'buduni. Malainkan hasupaya sadya makapagtag-ipon kita niyo fa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasupaya sadya matunggal na tuin Allah subhanahu wa ta'ala pag-ibadatan. Lunghi Ali ibn Abi Talib. Qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Imma na nung niyahatihan sin ya'budun illa li'amurahum ay ya'buduna wa ad'uhum li'ibadati. Lunghi Ali ibn Abi Talib. Biyapan dari kita sin Allah Ta'ala bangsa manusia. Hasupaya niya kita maraak. Maraak mag-uno mga kiaulungan sin Allah. Maraak kita magtag-ipon fa Allah Ta'ala. Labay hapag ibadat. Amoy ni impagyanon pagtag-ipon bima na mag-ibadat ay sumbahon ta tunggal in Allah subhanahu wa ta'ala. Sumbahon ta siya tunggal di tahitukbal in uno-uno rin hamangas yulagan ibadat parugaing din Allah subhanahu wa ta'ala. Diha ini mga kiaulungan sin Allah ta'ala pagkain maudu na to yan pagpatu pakahalan kapatut sin Allah subhanahu wa ta'ala ha mga ipon niya kumawa kita pangadjian kaya riwayat sindua imam hi Imam Bukhari iban hi Imam Muslim sarta hadis daingkan Muadz ibnu Jabal radhiyallahu an qol kuntu radifan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin faqala li ya Muadz atadri ma haqqallahi 'alal ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah qultu Allah wa rasuluhu a'lam qala haqqullahi 'alal ibadi ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adziba man la yusyriku bihi syai'a. Kaya riwayat kay Imam Bukhari ibani Muslim. Hati niya in hadis ini matantuod sahi sabab kaya pag-intipakan sindua imam hi Imam Bukhari ibani Muslim. Amo ini impangadjian nato mga kaya ulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya baita din kam Muadz ibnu Jabal radhiyallahu an kaya ridaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsabda siya hawak tulong niya in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangungura sila iban si Muadz na hawak tu in hadith ini law si mga ulama muhaddisun hawak tu nangungura in Muadz radhiyallahu an iwan si Nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ala himarin doon ha himar faqala li impiyamong long hi Muadz sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kako ya Muadz kau Muadz atadri ma haqqallahi 'alal ibad amo na imawdu na to yang mga kiaulungan sila Allah kau Muadz kaingatan mo ka bang unuin hak kapatut sin Allah Ta'ala Tuhan Rabbul Alamin doon ha mga ipon niya ini mga kiaulungan sin Allah Ta'ala mapatut na to hatihon sabab inhak ini mga kiaulungan sin Allah Ta'ala bang di na to hitunay paamo intag mustahak kaniya amo ini insukutun sin Allah Ta'ala hadlaw kiamat kita ang mga kiaulungan sin Allah Ta'ala hak upama niya amin long si malayo suntok niya long nila pa magbabahasa
Impaghula-hula sin dua magtiaon, sibu-sibu aun hak. Amo na pagyanon sin mga ulama, hukukul zawziyah. Ha? Hukukul zawziyah. Kapatut sin maghula-hula. Pagka siyalong niya, aun kapatut, harwayaun, aun kapatut simbana pa asawa. Bimakna, aun hak sin asawa, pabana niya. Aun hak damikian simbana pa asawa niya. Indua ini mga kiaulungan sin Allah Ta'ala sibu-sibu ibadat. Bang di ini hikatunay sinhang katauren kanila. Di dumayo in paghula-hula. Iban sukutun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in tiap-tiap sila ruwayaun haadaw kiamat. Sin mga hakyaw. Aun hak sin asawa pabana. Aun hak simbana pa asawa. Damit yan bihayat tu mga kiaulungan sin Allah. Aun hak kapatut sin mga maas harap pa mga anak nila damikian bihayad turay sab aun hak kapatut sin mga anak sin mga kaanakan pa mga maas nila ganapan ta pa aun hak sin nakura parakyat aun hak sin rakyat panakura. Diha ini mga kiaulungan sin Allah Ta'ala piatarang sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib subay na to ingatun kapatut sin Allah Ta'ala impia nga subo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kam Muaz ibn Jabal kaingatan mo kabang uno inhak kapatut sin Allah Ta'ala ron ha mga ipon niya. Kaingatan mo kabang uno inhak kapatut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala alal ibadi doon ha mga ipon niya hati niya ha mga manusia. Giyanapan sin Rasulullah in pangasubo niya kam Muaz. Wa ma haqqul ibadi ala Allah. Iban unoy sam inhak kapatut sin ipon patuhan kita ang mga kiaulungan sin Allah dua. Kaisa siyabot sin Rasulullah hak sin Allah Ta'ala katutan yung manusia kamaruah. Pagka aun hak sin Allah Ta'ala. Aun hak sin Allah Ta'ala. Kat pakatutan yung manusia ipon sin Allah Ta'ala aun isab hak sin kita niyo patuhan. Unin agi sim Muaz ibn Jabal radhiyallahu an. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Hi Muaz kaya hati hantahi Muaz ibn Jabal lang sim mga ulama hambuok siya alim. Alim amin first panagnaan nakasud pahula yaman mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. First na naabit ipaparkala tauhid siya India aksin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Himuad ibn Jabal. Harap pahula yaman. Unin agin ya Rasulullah qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Tuput dalong ni Allah iban sin Rasul imma kaingatayan. Tuput Allah Subhanahu wa Ta'ala imma kaingatayan. Piasawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kato tanyo mga kiaulungan sin Allah. Unin agi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala haqqullahi 'ala al-ibadi ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Panagnaan. In kapatut long sin Rasul sabda sin Rasulullah. In kapatut hak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala 'ala al-ibadi ha mga ipon niya kato tanyo manusia. Ay ya'buduhu hambuok da mga kiaulungan sin Allah. Amuna in magtag-ipon kita niyo tunggal fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya tunggalun na to Allah Subhanahu wa Ta'ala pag-ibadatan di maharus manjari hitukbal in uno-unos yulagan din ha mga ibadat paruhain din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di manjari sabab maita kapatut sin Allah Ta'ala in hak kapatut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ibadat. Suway hitukbal kaniya, pagsakali hitukbal mo paruhain din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unin hukuman niya mga kiaulungan sin Allah. Nang laog kita patuhan. Liaugan tentuhan, way. Di kalauganin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa bang tatiuk bal indain hama nga uno-uno na siyulagan ibadat parugain din Allah, di na mapindain Tuhan. Di mapindain Allah. Di day sab tumaasin darajat sin Allah Ta'ala, di day sab mabain.
darajat niya sabab may ta bukon siya rin ha mga sifat si manusia, bukon siya rin ha mga sifat si makhluk, bukon. Hangkan nalong si mga ulama, misan pa imano siya hadun niya ni katan, halong sindun niya ni magmaksiyat na sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sulangon nila na Allah subhanahu wa ta'ala, magsirik na kasila, magkupur na kasila, at tawa uno-uno na rin ha mga parkala, maasyat hinangon nila. In Allah subhanahu wa ta'ala di mapindah. Amo yan intuhan Rabbul Alamin. Damik yan mga kiaulungan sin Allah ta'ala. Magtaat di sabkatan in kita nyumahan siya bima naway magmaksiyat. Manauhid katan pa Allah subhanahu wa ta'ala, damik yan biat rin Allah subhanahu wa ta'ala. Di da siya mapindah. Di da mapindah mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Piatar rangkato taniusin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban inhak. Inhak kapatut sin Allah ta'ala ha mga ipon niya. Ayak buduhu. Kapatut hak. Hak sin Allah ta'ala katut taniusuway na to kahatihan. In magtag-ipon kita niyo tunggal fa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yushriku bihi syai'a ang pasya na ngayo. Iban ayaw tuod magsakuto. Kaniya Allah ta'ala saya hang sulag uno-uno rin ha mga parkala syirik. Balikan ko rin ha mga uno-uno na parkala ibadat. Di maharus manjari hitukbal parugaing din Allah subhanahu wa ta'ala. Inisuway na to kahatihan. Haksin Allah ta'ala kato taniw mga kiaulungan sin Allah. Ando, pagkaamoy ni impya ngayon sin Allah ta'ala hak. Sukuton niya haadlaw kiamat, intiap-tiap ipon niya wayroon himati. Nang dahil tukmat paadlaw kiamat sin hak ini, amin miyatay na sadya ka ilo wayroon kiyahatihan imparkala ini. Ando ka ilo sukuton sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw akhir. Ang pawayroon na lagi mga kiaulungan sin Allah ta'ala tumtumon na to. Impagsusun buko na ulihan. Yan haunahan kataan mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Magdaratong uno pabahaing kalagihan bangsadya. Bangsadya. Di na magkalagihan mga kiaulungan sin Allah ta'ala adlaw kiamat. Saada kuman kita humagas-hagas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hipag napakakuin alta ku kataan. Bang mana kuma hinang law sinipon haadlaw kiamat. Mahinang sadya ko tao salih. Dahin ha mga ipon mo salih marayaw. Paasaddak wa akum minas salihin. Ipagsadak ka ko ubuson ko inalta ko. Dito hadun niya bang mo ako dihilan extend. Hangkaray sadya pabalikon pa dun niya. Hangkakulap mata sadya magbalik ing kabuhi ko pa dun niya. Ibalik mo ko pa dun niya ya Allah. Paasadda ka wa akum minas salihin. Hipagsadak ka ko ingkatan alta ko ang mana kumahinang lain ha mga tao marayaw. Di na mga kiaulungan sin Allah ta'ala. Pabalikon sin Allah ta'ala intiap-tiap manusia. Di matong na kanya in adal kamatay. Di na mga kiaulungan sin Allah. Hangkan hati hunta. Maluhay sa ni mga kiaulungan sin Allah ta'ala. Hak sin Allah ta'ala haipon niya. In magtag-ipon tunggal kaniya. Hati niya tunggalon na to siya pag-ibadatan. Ibandi kita magsirik. Hang sulab uno-uno mga kiaulungan sin Allah. Diha ini mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biyaitaan kita halawin sin Quran. Kauluhu ta'ala wa'budallaha. Imbanus sin ayat manunjuki sadya na may ta isim parkala. Pagtag-ipon kita po Allah. Dahil ha mga kanabihan piyamay ta nila ha kaumat-umatan nila. Nuh alayhi salam. Hud alayhi salam. Salih alayhi salam. Suhaib alayhi salam. Subhanallah. Ingkab tangan nila kataan. Agun nagsisibo na naabiti sadya pa magtag-ipon pa Allah ta'ala. Ya qaumi budallah ma lakum min ilahin gayru.
Impiangayo sin Allah Ta'ala magtag-ipon kita kaniya. Mahita kita mga kiaulungan sin Allah Ta'ala magtag-ipon pa Allah. Sabab siya in nagpapanjari kato. Siya in naghanughara kato sin uno-uno kababayaan ta. Nagdihil kato kanikmat-nikmatan amin di kagausan bayaran. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kiyabay ta'alom sin Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wairuun maksud ko pia panjari ko imbang sa manusia, pia karipadunya. Kalna uno bang uno, malainkan illa liya'budun, malainkan magtag-ipon tunggal kako. Ang paghihanapan sin Allah Ta'ala in ayat, ma uridu minhum min rizkin, wa ma uridu ay yut'imun. Gihanapan sin Allah Ta'ala. Nari maghadatin Allah subhanahu wa ta'ala rihilan sin. Amin dihilan na to alta. Di maghadatin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin dihilan na to siya alta. May ta siya imang dirihil. Siya imang dirihil mga kiaulungan sin Allah ta'ala. Siya imang dirihil kato di pagkaubusan ang paing kita ni mano siya pagkaubusan mga kiaulungan sin Allah. Wa ma uridu ay yut'imun. Di sa maghajatin Allah Ta'ala labuton na to siya pakaunon. Di. Sabab may siya magdirihil singkatan kagunahan na to di hadun niya. Magsukur kita piyaon kita sin Allah Ta'ala rin ha mga manusia. Hangkan na yakaw tay manghud. Pagsukur ko pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan kay mo in ka Islam ando. Suway mo yan halgaan. Atihun. Baugbugan marayaw, iban pangadjiun marayaw pahamun. Sababin agama Islam, mga kiaulungan sin Allah Ta'ala, agama sin Allah Ta'ala. Bang mukihatihan inda akan sin agama Islam, iban liangan sin agama Islam, ang pamubiyaugbugan. Biyaugbugan mo hasalugay kabuhi mo. Wayroong pagduwar wa mapatay ikaw halaum karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitain panaabiti sin Allah Ta'ala. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O mga kamu manusia pagtag-ipon na kamu pa Allah imtiyawag sin Allah Ta'ala pagtag-ipon sa jakatan. Daakon sadya kita sumumba pa Allah mayta. Siya intuhan nagpapanjari kato. Long sinhambuk Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab. Hakitab niya kabaakan ta salasa usul atau usulus salasa in aginiya anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bar arsalna ilayna rasula. Paman ata'ahu dakhalal jannah wa man asahu dakhalan nar. Bunnal tudlong ya in Allah Ta'ala amunin nagpapanjari kahto. Subhanallah. Piya panjari kita sin Allah Ta'ala wayruun nasahawihun. Lakad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Piya panjari kita ni sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya unnain insarayaw-rayaw umbang payaw kapapanjari. Bima na mga kiaulungan sin Allah Ta'ala pi ahsani taqwim nakalando indaya wayru ummasahawi sin tiap-tiap manusia. Pula mo yan piapanjari kau sin Allah Ta'ala un akal mo piapanjari pa kau au nafsu mo mag-inom makan kau kaingatan mo imangi iban marayo mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Bukun simbiya mga binatang wayroon maksuda uno mapatay na sadya karandanan, wayroon kahalga-halga mga kiaulungan sin Allah. Sa in kita manusia. Subhanallah, piaruhul kita sin Allah Ta'ala nikmat niya. Pag sakali kita magtag-ipon pa Tuhan Rabbul Alamin. Kapatot sin Allah Ta'ala, hak sin Allah Ta'ala, suray na to kaingatan. Insumbahon siya, impagtag-iponan siya, insuway hitukbal katanin amal ibadat harap kaniya man dyan hitukbal paruwaing. Sabab bang kaya tukbal paruwaing din kaniya, bima na mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Kaya tukbalin ibadat pa makhluk. Bang kaya tukbal pa makhluk mga kiaulungan sin Allah Ta'ala, amunan impagtawagon anyaya, amin kiyabayta, hilukmanul hakim, Hasuratul Luqman wasihat niya anak niya, ya bunayya la tusyrik billah inna sirka ladulmun adim. Suratul Luqman ayat hang putagto. Ya kau anak ko kanungnungan ko ay ikaw ton magsirik pa Allah Ta'ala. Ay ikaw ton magsirik pa Allah Ta'ala. Sabab sa bunnal tuod imparkala sirik sa laggo na anyaya rin hasabab diyan mga kiaulungan sin Allah Ta'ala.
Na bukun sa to maksud to hati niya na anyaya tay Allah subhanahu wa ta'ala bukun sa bangkiatuk balta indain hama nga siulagan si ibadat uno-uno na ibadat kiatuk balta kiatuk balta in uno-uno rin hama nga ibadat paruga indain na Allah ta'ala kita yadto inna anyaya ginhawa baranta inna anyaya mga kiaulungan sin Allah subhanahu. Tiawag kita sin Allah Ta'ala dalam sin Quran. Ya ayyuhan nas, o mga kaumanusia. Pag tag-ipon na kamo pa Allah, ay sumba na kamo pa Allah. Sabab siya intuhan nagpapandari ka niyo. Nagdihil sing kaguunahan niyo. Doon na dunya. Subhanallah. Nikmat sin Allah Ta'ala biyutang manikato. Di kabayaran mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Ubos lang sin Sheikh. Warajakana. Ubos kita tiapan dari sin Allah Ta'ala, yanug haraan kita rezeki supaya kita mabuhi. Subhanallah. Ang pabaha magdihil rezeki duwain din Allah. Subhanallah. Ang pabaha magdirihil rezeki apang hati mo haruhain din Allah subhanahu wa ta'ala. Wayroon na mga kiaulungan sin Allah Ta'ala, siyain magbaya akataan perkala ini. Siyain tagdapukato, magbaya-baya akataan pakaradyaan ini. Wa may yudabbirul amar, magbaya-baya hakataan pakaradyaan. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala tag-atasan, tag-milik sin kataan alam iban na sin halom niya iban magbaya-baya hakataan piapan jari niya mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ugaraan kita rijiki sa lago-lago rijiki nikmat sin Allah ta'ala kiarihil kato amunin akal. Akal mga kiaulungan sin Allah Ta'ala suway na to ayaran. Sabab mayta, di taha akal ini, maingat kita magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Diha akal ini maingat kita, huminang sindiha akan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Riha akal ini, kaingatan ta imangi iban marayaw, haram iban sin halal, mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Ayaran tayo ni mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lago-lago dia akan sin Allah Ta'ala hati magtag-ipon kita pa Allah. Insumbahon siya. Yanug haraan kita riziki. Subhanallah, imbanu sin riziki. Di mabistah. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Quran. Long sin Allah Ta'ala bang niyo sadya bistahun in nikmat. Kiyarihil ko kaniyo long sin Allah. La tuhsuha. Di niyo kagausan bistahun. Di niyo kagausan bistahun. Sa lain hamanga nikmat kiarihil sin Allah Ta'ala bang ini piyakay ta nag-ibadat pa Allah Ta'ala tumtumatuon bang kau nagsambahayang nakapagsukur na kau bang kau nakapagjakat nakapagsukur na kau bang kau nakapagpuasa nakapagsukur na kau pa Allah Ta'ala nabang biyainin hantang mo sambil kau nakapaghaji nakapagsukur na kau marayo impangadatan mo papagkahumano siya pamaas mo uno-uno na rin hamanga ibadat amuin hihinang tadi hadunya. Hinang met mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Amunat to insa laggo-laggo pagsukur. Sabab insa laggo-laggo pagsukur mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Amuna in sumumba ko patuhan Rabbul Alamin. Namang kau nagtag-ipon pa Allah Ta'ala tumtuma nakapagsukur na kau. Wala in sakartum la azidannakum. Pagkain ikaw nagsukurlong sin Allah Ta'ala. Pagkain ikaw long sin Allah Ta'ala nagsukur na kau kako ay bimana nag-ibadat na kau patuhan mo Rabbul Alamin. Kaya sin mga nikmat kaya rihil ko kay mo. La azidannakum. Ganapan ko pa kay mo yung mga nikmat yan. Subhanallah. Ganapan pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in nikmat kaya hanughara. Sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat hapag hula-hula. Hanugharaan kau anak. Subhanallah nikmat. Dihinan kau alta. Ina Allah Subhanahu wa Ta'ala kataan impiyakay na to inirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagausan baha ini bayaran? Injawab mga kiaulungan sin Allah Ta'ala wayroon makagaus mamayad hadunya ini. Hari-hirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. May ta'yad to. May ta'yad to mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Inna Allah huwa razzaqu dzul quwwatil matin. Kita ang mga kiaulungan sin Allah. In Allah Ta'ala siya imagdirihil riziki. Siya imagdirihil riziki. Ang kanat to Allah khalakana long sin Sheikh warajakana. Piapan jari kita sin Allah. Yanugharaan kita riziki.
ubos mga kiaulungan sin Allah Ta'ala, di siya pagkatahayan, zulkuwatil matin. Mangdirihil mga kiaulungan sin Allah, kadto ikuno. Mangdirihil di pagkaubusan, bukun biya si manusia. Narain hasabab yan, subay tatuo din ni hatihon. Li ay sayin khalaqakallah, dahin hauno kau maksud piya panjari kau sin Allah, li ibadatihi wahdahu, la syarika lah. Piya panjari aku sin Allah, kal na magtag-ipon kaniya. Kal na magtag-ipon kaniya, iban di magsirik, magsakuto kaniya. Hangkan nalong si mga ulama, mag-ibadat kita pa Allah Ta'ala bitawhid, laway hatawhid. Bihayan mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Damikian mag-ibadat kita. Na mag-ibadat kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikan ko, bitawhid, wala pisrik. Wala pisrik. Mag-ibadat kita pa Allah Ta'ala. Laway hatawhid. Tunggalon siya pagtag-ipunan, bukun hilaway rin hasyirik. Damikian hikamarwa. Mag-ibadat kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisunna, laway rin hasunnah. Wala fil bida'. Bukun din hamanga parkada kanamuran si mga hinangbago amuin imbinto sadya sin utok si manusia wayroon na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban si mga kasahabatan niya. Ibadat hak sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala katu taniw kapatut sin Allahu Ta'ala hamanga ipon niya amuna intunggalon siya pagtag-ipunan. Pagtag-ipunan mga kiaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganapan kulong sin Syekh. Walam yatruk na hamalan. Wala kita niyo piya kari padunya. Hamalan, biya mga biyahadja. Piyasaran, biya wayroon na pagsino-sino. Balikan ko biya sim binatang yaon. Biya sim binatang yaon, kitain aturain binatang. Hauno na sadya matuog. Wayroon bay, hauno na sadya. Lunsul matumari. Bukun bihayat to in maksud si manusia. Ang maksud dakula. Subhanallah. Ang maksud dakula mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Hangkan na lang kubang ini kaya hatihan sa babain hukuman niya wajib subay hatihon. Bang di ta hatihon siksaon kita sin Allah Ta'ala. Pagsakali di ikaw hadun niya ma subhanallah. Biya wayroon pag inu-inu mo ka lumaway na sadyain waktu, humapon na sadyain hula, dumum na sadyain hula, umadlaw na sadyain hula, amin pag iyanon mag-inom makan na sadya kaw, wayroon na labay rin ha mga parkala, pagsukur mo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin, imuusal sa kaw rin ha mga nikmat yaon. Iusal mo in napas mo, siyo yan intagda po hayan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kusog ta rin ha Allah, Subhanallah. Piyong sadyasin Allah Ta'ala hangkat yung inhangin amin piyapa kay nato ini. Ingkusog nato ini. Banghati niya kawaon sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unoy mahinang ta. Sa kita balikan ko biya salawat umian bang sadya. Bang sadya. In ako malasig pari na magkalagihan subhanallah. Magkalagihan pa ba in bang sadya? Di na mga kiaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam yatruk na hamalan, wala kita piyasaran sin Allah. Gaman, indarajat tayni iligkat, iban laggo sin kahalgaan sin kita manusia, bal arsalna ilayna rasula. Gaman long sin Allah Ta'ala, piyarahan ta kamu rasul, piyarahan ta kamu mamamanda kaniyo rin hinang marayaw. Mamamanda, mangda aki kaniyo maumpahinang marayaw salta, piyasawan niya pa inhinang hikasud nyo sulga. Sarta mamanda iray sab kanyo manglangi dahin ha mga parkada kakahinang mangi hikasud niyo palom sin apinal kadhanam. Amuna insipat sin Allah Ta'ala insipat di halom sin Quran basir wa nadir magpatarrang mangda aki pahinang marayaw iban magpatarrang day sab manglangi dahin hinang mangi. Subhanallah. Amuna in Rasul sallallahu alaihi wasallam paman ataahu dakhalal jannah. Hisiyo-siyo in nagtaat, miyagad hapamando niya halom siya sulga, hisiyo-siyo in simulang kaniya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ikyan in siya halom sin apinaw ka jahannam. Di yato hikaliwat, sabab biyamay ta sin Allah Ta'ala halom sin Quran, walakad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudallah wajtanibut tagut, suratun Nahl. Ayat katluan tag unom. Long sin Allah Ta'ala maknang sin ayat.
Iban sapahan kulong sin Allah Ta'ala sa munal tuod. Kaya parahan na muna intiap-tiap umat. Rasula daak din Allah subhanahu wa ta'ala ani budallah kabtangan nila pagtanipon kamu pa Allah. Sumbahan yung in Allah. Sumbahan yung Allah ta'ala. Once tanibot tagot, iban halik kamu rin hatagot. Anibin yung intagot sabab makalarak yan. Sin pagtag-ipon niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab impiangay sin Allah. Hak yadto amunain. Hakallahi alal ibad ay ya'buduhu. Kapatut sin Allah ta'ala ha mga ipon niya. Doon ha mga ipon niya ay ya'buduhu. Impagtag-iponan niya. Pagtag-iponan siya. Wala yusriku bihi syai'a. Iban di manjari magsirik. Hang sulag uno-uno rin ha mga parkala sirik. Kita ang mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Adapun yung pagtag-ihipon ini mga kiaulungan sin Allah Ta'ala, tumagna dahin ha akil wajib, dahin ha akil balig kaw. Doon nakakausog ibang baba, ibang kaw akil balig na, tumtumah, inhukuman kay mo. Sin mga rin ha mga ibadat, sabuton na to, dahin ikalu-kalurain sa Allah kasugpatan, in pangadjian ini, timagna ha akil balig kaw. Bangyat to kau timinggal, sulatan na kau sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dusah. Ha? Inlilay na to pabihayaon. Ha? Sin Allah subhanahu wa ta'ala ha mga ipon niya. Amo na mag-ibadat mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan inyat to mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mamarahin na yan to insya Allah subhanahu wa ta'ala. Kasugpatan na mo imaudo yan to. Sabab wala na to panaubos in hadith. Amuin kaya sugpat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lilayon nato dahin sa Allah subhanahu wa ta'ala basahun ko sadya wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adziba man la yusyriku bihi syai'a. Iban kapatut sab inhaq isab kapatut sin mga ipon doon ha Allah ta'ala alla yu'adziba. Hindi sila siksaon sin Allah hahi siyu inwayru untuod na kapag sirik. Kaniya Allah Ta'ala hang sulag uno-uno. Bangman sin Tuhan Rabbul Alamin, papagmumpa atun kato taniyo inadlaw ini iban, dahin ha mga patumtum yad tuaw nakawa na to pangadjian insya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalu-kalu insya Allah bang magduhol in Tuhan kasugpatan na to. Hajumaat balik sungun insya Allah. As'alullah ta'ala ay yarjukuna ilman nafi'an wa amalan mutakabbalan wa rizqan tayyiban innahu was-sami'ud du'a. Itukbal namin salam kasila sa kaniyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.